Huw, croeso I studios Ochr. No, diolch yn cael ni. Ie, dim problem. Dwi'n meddwl yr artist jazz cynta I fod yma. Deitha I chydig bach o dy gefndir, nes di astudio jazz yn y coleg. Sut oedd hynny, achos mae'n siŵr bod o'n gwrs eitha trwm. Ie, na, ddo'n reit da, ie, kind of easy going, kind of, gan pawb yna ar y cwrs oedden nhw rydw fewn i'r music a pethau, so just hangio allan efo ffrindiau a wedyn. Doedd o mor intense ar ei clasurol, lle sa'n gorfod practisio. Reit, ie. Fel 6 awr y dydd. Gwneud mwy o beth bynnag ydych chi eisiau math o beth. Ie, so ond efo hynna, sy'n jyst yn chwarae efo pawb anyway. Efo'r prosiect yma, hon ydi enw'r prosiect fysa ti'n dweud? Ie. Rho bach o gefndir hwn. I ni. Felly, band dwi wedi ffurfio ers byw yn Llundain. So, just bach o gerddoriaeth weird sy'n bod yn neud, ond yr enw'n seiliedig ar cerdd T.H. Parry Williams, whatever. Just gan dyna sut dwi'n teimlo am y diwylliant yng Nghymru, lle. Dwi'n mynd I ofyn I chdi rwan am dy ddylanwadau jazz. Dwi ddim yn mynd I allu bod yn rhan o'r sgwrs yma, ond dwi jyst mynd I ofyn I chdi restrin o beth bynnag. Pa fath o artistyd sy'n gwrando ar nhw? Wel, beth dwi'n gwrando arno ar y funud? Llwyth o stwff sy'n digwydd Efrog Newydd ar y funud, y scene sy'n Brooklyn. Lot o beth yma, stwff sy'n bach mwy jazz, a chydig o, lle maen nhw'n chwarae fel free improv pethau, yn hytrach. Sôn am Efrog Newydd, ges ti fynd allan yna flwyddyn dwytha efo yr unig un, Mr Ed Holden. Ie, Mr Formula. Ie. Sôn am profiad yna, mae'n siŵr o hwnna'n wych, oedd? Ie, no, bonkers, ie. Gan oedden ni'n gwneud project Dylan Thomas. So, be oedd o fi, Ed, 3 bar arall, wedyn lecture ar ei ben allu. Reit, so, ie, oedd o bach yn... Be'n union oedd o ta? Oedd ti'n perfformio a wedyn oedd Ed yn... Ie, so beth oedd Ed yn ei bach o beatbox show a fi chwarae... A neud yn cratog oedd efo chi hefyd, oedd? Ie. Be oedd o'n neud wedyn ta? Just... So, deud bach o cerddi, pethau, ie. No, y tro eitha unigryw, ie. Fel rhywun sydd tu allan i'r byd jazz, dwi wedi gwrando chydig bach ar album yn ddiweddar o'r enw The Epic gen... Kamasi Washington. Wan, dwi'm yn gwybod, rhaid I ti gywiro fi fan hyn, ond ydy'r byd jazz, wyt ti'n meddwl, ar ei fyny? Ydy o'n dod I fewn i'r prif ffrwd? Achos mae o wedi gweithio efo artistiaid hip-hop fatha Snoop Dogg a Kendrick Lamar a bethau fel la. Os o fwy o bethau fel la'n digwydd? Ie, swn i'n dweud bod na. Gan, fel mae'n llwyth o bands indie, fel rhai Americanaidd fel Dilynnwch, The Projectors, gan nhw gyd fel sort of jazzers. Reit, oce. Hefyd, gan nhw studio music y ffordd yna. So, dwi'n meddwl, mae cychwyn do fewn bach mwy wedyn.